hayi yiyo ungathola kazi ndifumane indawo kanti ukundigadlela phansi ndiqula ndizawuthi ndiqashwa abantu benezivubeko yiloo nto leyo lebhayisekile etheni le madoda ndithi ndifuna umsebenzi ndafika phezulu Mfondisi ingani ndigqiba utshaye lapho nopolisha le ntsimbi ufike wena uzongcolisha olu hlobo lenzisana yo yazi ndibe bifaka kwanza ugqibile ngoku ndayadibugqibaha wena ndigqibile khawundixelele eyona nto kanye ubuzoyifuna apha yintoni hayi wena ndifuna ishukushukuma Eden Print hayi ke ikumgangatho wesithandathu nayi ke mna ke ndinguvelaphi kaMjongweni tyela ndingufrederick akhohlakala utshanyana isiduku hayi ke uzawunyuka apha nantsi ilift ayibo andinako ulunga tu eliftini yingozi leyo sike ndizihambela njengezitaphu sezi yimfonini awuzuyishiya apha le bhayisekile into endizayithini nangoolelo ndiyibeke funa le bhayisekile njengoba ndifuna umsebenzi ngapho yazi abangazizamela zona indlela yokuphila kube ucela njengoba ngezi ibhayisekile zakho ziyanantsika ndiyasokola kodwa ndingafuna ndisindele ibhayisekile ndinyuka lezitaphu zizideke eziyakhona yo Hey, hayi umhlolo. Molo sisi. Molo, ndingakunceda? Sisi ndize ngomsebenzi wena apha. Hayi asinaso isithuba esifanele nontshintshi. Hayi, andingonontshintshi mna. Ndinguvelaphi kaMjongweni. Kodwa ukhangeleka okanontshintshi. Hayi, ubona izimpahla tyhini madoda. Hayi, nezikazi ubona ibhayisikile yami idibene nengozi ngexesha bendisiza apha. Kangento yoba andizazi nangoku into yoba ndincedwe yintoni uba bendibe ngumntu ozofika lapha kwangethuba. Nako ke ndizama nam ndithalana naye ndade ndazofikelela apho kule ndawo bafondeni. Yeyi. Ucima wenza ntoni? Hayi, xolo sisito. Tyhini Nkosi yamaZulu nomhlaba uyingcolisa ngakumbi. Tyhini, yintoni uyenzayo? Ucima zayithini into yoqoqola nkosikazi xa ifika apha? Ndizokula ndiqoqola ndiyatshanga seyilungile ngoku. Tyhini? Liqoqola melinja?
ndizawudinikani iqoqo lam. Khanijonge, nithi niyayazi into enizokuyenza kule ndawo. Andinakuhlawula le nto mna. Uzuxelela ibhosi yakho uba ndizobe ndilapha ngalo njikalanga. Kungcono ndenzele linye kungenjalo ndisumsebenzi wam kwenye indawo. Niyandiva? Oh, yintoni Nkosi yam lundenze yona? Into enzayithini le kumnumzana Hlubi nomnumzana owenza into yale poster? Khona unkosikazi Zingle ngumntu kowu, ndenzile kodwa. Hayi kuxolo torha sisi. Bendingenzi ngamabomu. Kodwa naye unkosikazi Zingle nenyaka. Oh. Ina, sosule. Lungile. Azothatha apha ke sisi. Hayi ndikuphile. Hayi ke lungile. Hlala phansi. Oh, enkosi. Ewe Joyce. Mnumzana, kukho umuntu oze ngesasithuba sokudiliva. Makalinde nje. Kulungile mhlekazi. Kuthiwa linda kancinci. Enkosi sisi. Jackson wena uza kuzifaka enkathazweni ngenye imini. Ukuba nje inkosikazi yakho inokubhaqa. Martin, yonke into wena uyithathela phezulu. Mina nobuchule. Akasoze afumane into tukum. Uyabona? Wena awunabuso obufihlayo njengobama. Lizi, ingaba uyifanele le ndleko? Itsho nepeni leyo yokugqibela. Ndiyathemba ba unayo imali yesibhedlela. Yesibhedlela. Ewe, ukuba nje inkosikazi yakho inokubhaqa. Joyce, khawuthi kulomfo makangene. Kulungile mhlekazi. Ungangena. Utsho mna ndingene mna? Kame kancinci. Ndikunqwenelela impumelelo. Oh ewe enkosi sisi. Ovela phi? Sisi, Iboss ke zimbini apha. zimbini? Ewe bazipartners. Zange ndive into enjalo. Ewe. Ngena. Molo mhlekazi. Eke. Molo nawe mhlekazi. Ewe. Kunjani kwa mhlekazi? Kunjani na kwa mhlekazi? Sisaphila khona. Kunjani kuwe? Hayi sisaphila nathi mhlekazi. Sisaphila nawe mhlekazi. Ndinumzana Owens ke mna ke. Oh, Mna ndinguhlubi. ndiyavuya ukwazi mhlekazi. Ndiyavuya ukwazi mhlekazi. Kodwa doch. Hayi. Ningasikhathazi nina ngale mpahla. Hayi wena ndifumene ingozi ngala xesha bendisiza apha. Ibhayisekile yam nansi idibane nengozi. Kubekho inqwela yemifuno bilapha endleleni. Yazi yayitshayisa. Ndabona ndaba lolu hlobo ndilulwa ke ngoku. Hayi wena mhlakazi. Ndize ngomsebenzi apha. Ndiwubone kwiphepha ndaba upapashiwe. Kwaye ke ndaba nomnqweno uba ndingawufumana lo msebenzi wokudiliva. Ndidilivile iminyaka emininzi ekhemist. Kangangoba ngoku bendifuna udilivashela elileni ishishini. Xa uqala wena kukho le ndawo bathi nazo aba ezi zitrata zalapha sigcwale. Khawume. Khawuchophe kuqala. Oh, yakulungile mhlakazi. Kanene busithi ngubani igama lakho? Nguvela kaMjongeni lo mhlakazi. Yaba nguvela phi ke lo kaMjongeni?
uqiniso zokudiliva ngaphandle kakhulu mhlekazi kakhulu ekhemesti ngapha ebhofolo wena iminyaka esixhenxe wawuyekela ntoni ke hayi wena mhlekazi yavalwa laa ndawo ngocaba abantu abasathengi phaya unaso isithuthi andithi ndinaso mhlekazi hayi kuhle ndingenaso uthina ngoku hayi kaloku sesindithi sidibene nengozi ndisizapha hayi ncinci nje le nto yaphukileyo pha ingaka nje ndawuthi qhwi oh ayike andinoyazi kodwa yingozi yethu umjongo njani ivapha ke siza kuzama iveki ke ayikosakhulu mhlekazi ndiyabulala kakhulu mhlekazi sawunika i-180 ngeveki enkosi mhlekazi enkosi nakuwe mhlekazi kwekho zawuqala kubradake osebenza naye akunike sakho isithuthuthi sithuthu andithi unayo ilayisensi yesithuthuthi oh hayi ndinayo yona Ubratako teta, ngoda ngedelivery zendawo ngendawo. Kotete ndimamele. Radaki, urayi Radaki. Ndirayithi kumshini mhlekazi zidelivery nje zindiphethe ndiyabila nehembe ezimanzi. Ukuba ubunokubona idelivery ezindiphetheyo buza kundisizela. Kodwa thetha ndikuncede mhlekazi omhle. Uxolo, nceda kwiofisi. Umhlobo wakho omsha ulapha ngoku. Zamnandi ezo ndaba mhlekazi ndisendleleni ezayo. Ndivakusuya iqabane lami elitsha likhona eliza kundinceda ngalo mthwalo wam onzima kangaka. sithengele ubradaki iveni entsha yokudiliva wena ke uzawudiliva ngesithuthuthu ewe mhlekazi oh naku bradaki nguvelaphi lona imesenja yethu entsha ndifuna mbonise ke yonke into apho ikhoyo Bamafana sisihlanu mfana wakuthi. Sikwamkela ngovuyo eshukushukuma Ad and Print Company. Ndivuya ukufumana umuntu oza kundinceda. Will share with me my heavy load. nenkosi ndifuna ke umbonise umsebenzi wakhe nesithuthuthu sakhe Kulungile mhlekazi. Kulungile uza kuqala ukudiliva namhlanje. oh enkosi ke mhlekazi mlandele oh ake enkosi ke mhlekazi enkosi nakuwe mhlekazi kodwa izinto ezithini Andimqondi kamnandi. Kodwa size kumtshuna. Nanku. thene madoda wow Bendicinga uba uthi uyakwazi nje ukhwela isithuthuthu nje emfondeni. hayi wena bendisitsho esidala sitsha esi Faka kwi-first gear.
uphi nalo besigiye wakho indawo ngele Velaphi? Nazi ke. oh start Ayisuka izambele nje. Starta. hayi ayistart ndiyabona into yoba wena noma ibhetri yayo i-flat mandiyothatha ibhayisikili yam Velaphi? Wake wasikhwela isithuthuthu kuqala. hayi kule minyaka esixhenxa zange Iminyaka esixhenxe. kaloku kulaa khamisi nandisebenza kuyo ebhofolo kwiminyaka esixhenxe edlulileyo kwathiwa mandiyofuna ilayisensi yokuqhuba ndahamba ndeza nayo kodwa zange beze naso isithuthuthu ndakhwela le bhayisikili imihla nezolo Masambe zokwazisa abaphathi. imani ungabisayenza ke loo nto leyo lo msebenzi ndiyawufuna wona andinayo nemali Mawungakhe kulinge kutshiwo ukuba uBradaki walahlela umntu wakubo izandla. Ndiza kukufundisa ukukhwela isithuthuthu. uyante loo nto nkosi Ustarta apha. Ewe. Starte apha. Mafutha la ipetrol. Oh. Ewe. Sebenzisa isandla sasekunene ngayo. Ewe. Uyithi ewe. Apha iclutch. Leke. Isandla sasekhohlo ewe. Starta ke sibona. Awuboni ke. Starta ke nasi. Sina emfondini man nasi starter. Awuboni ke. Mafutha. Mafutha. Awuboni ke mfana ewe ukhulule iclutch kancinci apha ewe napha phansi ewe ngenyawo hayi man mfondini man starta ewe khulule kancinci apha phezulu apha enyaweni ewe ze kancinci ke kuthena man mfondini ufuna ukuzibulala hayi ndicela uxolo iyandixaka le nto Masiye mfondini kancinci masizabana oh awulimalanga mfana kuthi hayi wena zinto zakhona ezi ndizawude ndiyiqhele Velaphi? mhlakazi Yivapha, thatha le pasile uyise eBarco Dog Food yabona? mhlakazi Qala ngomso nakwezi mini ezayo uJoyce uza kunika ipasi efuna ukuzideliver. oh hayi kulungile mhlakazi Ina ke. enkosi Velaphi? mhlakazi Akunokwazi uhamba nje. Cela ubrada yakhe akunike enye ibhatyi. akulungile kwekho Velaphi? mhlakazi Mamela. Ndifuna undixisele le pasile kwelinye inenekazi. Inenekazi elikhethekileyo Velaphi. Uyaqonda mos? oh elikhethekileyo Ewe. Nansi i-address yakhona. oh hayi andiyayiqonda mhlekazi Velaphi? Oh, Velaphi? mhlekazi Ungalibali eh? Umthetho wayo mntanam. Ayivane evumbela intsha. oh hayi ke mina ndinguvelaphi ndiphume eshukushukuma Iyafika. hayi ndiqale namhlanje wena Aw. Utshatile okanye.
hayi andikatshati tu. Yini? Mamelayo ke Velaphi. Yabona ke thina sobabini kuzafuneka sixoze phini limbi. Hayi sikhona ngangqamela kuyo ufuna ke ndikhalize ndamsezisa. Kulungileke kusebenze kakuhle nyana. Sabe sikubona. Hayi ke usale kakuhle. Awungaka kuhle kusebenze kakuhle mntanami sabe sibonana uyeva. Nenekazi ekhethekileyo. Yavavela yile yenenekazi ekhethekileyo. Shukuma Ed and Print, good morning. Okay, Joyce. Kuvelaphi lo. Bendicela uncedo. Ndikuncede ngantoni? Joyce. Umhlekazi bendinike ipasi loba ndise enkosikazini yakhe apha. Ngoku ndinawuthi ndiyaqwalasela ndiyafika i-address icimekile ngoba ibike yamanzi. Ndithini? Oh, Velaphi. Uqala nje emsebenzini selubhatyazi. Uyini Joyce khawuncede torho. Kulungile. Unethamsanqa ke kuba ndityhilekile namhlanje. 25 Mandy Road, Meadowlands. Uyifumene? Mandy Road, Meadowlands. Hayi ke kulungile. Oh hayi enkosi ndiyabulela Joyce. Bye. Molo bhuti. Nkosikazi bendithunywe ngumnumzana uHluba ukuthi mandisele pasile. He, ivela kumthuthuzeli. Ngabo ndicinge ngantoni? Hayi kulungile bhuti. Hello Lizzie. Kutsunai dai. Ibija mina yakho namhlanje. Ichitha amali kodwa. Joka ngiqalele ke. Ikhona ipasilana nje inhlana ukhawayifumana namhlanje. Ayikho? Hayi mhlanje uzaphinda ifike ngeli.
Khambe yancinza phela ukufonela. Akayidilivanga. Laphi? Izapha. Mhlekazi. Eza pasile besikunike zona uzidilivile. Ewe Mhlekazi. Sondla. Leya benthe yenenekazi elikhethekileyo. Iqedisile. Ewe hayi ndihambisile la ndisenkosazini yakho. Ke ngoku utheni? Uyisenkosazini yami? Ubongathomba ko 25 Mendy Road eMidlands. 25 Mendy Road eMidlands. Oh. Molo Mrs. Hlu, molo Joyce. Umyeni wami khona? Hayi ofisini yakhe. Yilento buphezulu kwayo kanti. Ndofana yewami. Uyazi bengicimba ulibele. Ucima ndilibele. Isikhumbuzo somtshado wethu. Isikhumbuzo somtshado wethu. Oh, isikhumbuzo sethu solonwabo. Jonga ukuba indilingana kanjani. Kodwa ndithenge na le ukuze ndiyinxibe nayo. Uyazi bendingazi ukuba uthanda ndinxibe izinto ezinjengezi. Kodwa ukusisela ngoku isokuthenga izinto ezimodern nezindenza sexy kuba ndifuna ukukwanelisa ngalo lonke ixesha. Hey Joyce, ndiyabona uba ndihambe kakuhle nomsebenzi ndiwufumene. Mfaleni. Oh hayi ndiyavuyisana nawe ke wethu kodwa khangela apha. Ndifuna uzuqonde ke okwanamhlanje ne ukuba ndim iboss apha. Yeyam le desk ayehla ke. Yo yini inkosi yami into lungenza yona. Yintoni wathi ufike eshikushumi wawufuna mina ndibe ndiphuma ngomnyango. Ngawukuba usebenza kabuhlungu kangaka ndisebenzela le nkosikazi. Ungathini? Ndizakulanda iqoqo ngaba salilungile. Kwakhona? Dini wayile misipithi. Velaphi? Wamkelekile shukushukuma. Enkosi sisi.